Baikhura Alu Store amchaio National Highway o lahar patimungo kwlai sak dukhu mankha khoroksa. Patimungo saimankha sangrongsa horni jorao Santir Bazar bwkhaksini Baikhura Alu Store amchaio National Highway o TR08A3433 number ni auto malkhung tei TR08D1727 number ni dozer bai darak sida khe thutalaikha. Haini bai patimungo auto o tongnai auto mothornai dukhu mankha tei auto dusra twi wngwi thangkha. Auto mothornai Mithun Das sakha, dozer malkhungni chayani bagwino obo hai khe lahar patimungo klaina nangkha. Auto mothornaini bwkhaktwi Baikhura thanao kaisa swimungni bisingtwi bo kok silchomung yapharjaknai hinwi sawi khwnarikha. যাইতে আছি জোলাইবাড়ি। হ্যাঁ। এই জোলাইবাড়ি আলু স্টোর পার হইয়া একটা রাস্তার মুখে ডজার একটা সাদা দাগের আবার বাহির সাইডে আমরা এটা এইভাবে দিয়ে রাখছি সন্ধ্যার সময়। আমি আবার ডিমা দিয়ে যাইতে আছি, এদিকে থেকে গাড়ি আইতেছে, আমি ডিমা দিয়ে যাইতে লাগছি, বাগারটা সাইডে লাগিয়ে গেছে। একটা ডিমা পরে পরে পাল্টে গেছে। ডজারের লাইটও জ্বালানি নেই, এই কারণ লাইট জ্বালানি আছে। গাড়িতে কি লোক আছিল না? হ্যাঁ, প্যাসেঞ্জার আছিল তিনজন। প্যাসেঞ্জারের ক্ষতি হয়েছে? প্যাসেঞ্জারের কথা আছে, ডজারের দোষ। ডজারের কি কোনো ড্রাইভার আছিল? হ্যাঁ, ড্রাইভারে চালাইছে। তোমরা কি থানাতে কোনো কমপ্লেন করা হয়েছে না এখন পর্যন্ত? না, আমরা তো এখনো কমপ্লেন করছি না এখনো। তোমার নাম? মিঠুন দাস। বাড়ি? বেতাঘাট। ঘটনাটা কোন জায়গাতে হয়েছিল এমনি? আলু স্টোরের বুদ্ধপাড়ার আসাম। বুদ্ধপাড়া। Belaino koktwma kaham, ADC Dukmali hatio manthogo tabuk malkhung painani sep. Maruti Suzuki Arena, Pallavi Motors Branch Showroom kwtal phiyogwi rwjakkha Dukmali hatio. Oro manthogo Maruti Suzuki company ni malkhungrok. Romdi Alto K10, Espresso, WagonR, Celerio, Swift Dzire, Brezza, Ertiga, Eeco tei Baleno bai Fronx. Offers eba discount bo tongo zero down payment bai. Tei malkhung kwcham bai exchange khlaiwi rang kisa baino malkhung pai mannani sep bo tongo. 4.99 lakh ni simi 15 lakh rang morokni malkhung manthogo. Minimum 70,000 eba 1 lakh tei zero down payment rwkheno malkhung kwtal pai mannai. Haikhe lerwi ta tongsidi, tabukno kwrwngdi Maruti Suzuki Arena, Pallavi Motors, Khumulwng Branch bai. Nikuma, Maruti Suzuki Arena, Pallavi Motors Private Limited, TTAADC, Khumulwng, Dukmali Hati, Yakhilik Academy rwngnok ganao. Kokduk 8132801918 eba khe 6909863532. Of sports. Our campus is alive with the spirit of competition. Within the realms of Icaria, emerging as artists whose creations resonate with the heartbeat of artistic expression. Making Icaria the true epicenter of creativity, where innovation meets education. Join us on the journey to redefine what's possible. Your future begins here. ICFAI University Tripura. Dream big.